Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Lesedi FM ke molelo. Khotso momamedi motle. Dumela wena momamedi ya ratwang ke lehodimo. O ka rana na bolelo holo la makgulong a matala. Metsebeletso ke Lesedi FM ke Sonta Bekenga ka jeno kgwedi hlola matsatsi a 20 le motso le mo. Emashoma mabedi le metso robedi hantle metsotso ka morao hora ya borobonga. Ero seng hana kwa ka ye metjena. Ke late mofokeng ye motle ke late mofokeng ye motona. Ke late ntate moruti maine. Hore ka jeno aka letsetse mohala le hodimonga. Letsetse mohala le hodimonga. A re kopela ho ya hodimodimo ya ka letse maru a ka re kopelle nyakallo a re kopelle nyakallo malapeng metseng le metsane mo re phelang teng dipozing mo re phelang teng a ka re kopelle ho ya hodimodimo a re kopela ho ya ka letse maru a re kopela ho ya tletseng lerato hore ka theole moya manyakallo e re ke moheletse moramaine khotso Ntate Motau moruti wa ka o seng hona dumela hle mofokeng e motle Ntate Motau a kore kopele moruti wa ka a kore kopele hle a ko tshware mohala o letsetse le hodimo Ntate ka lebitso la Morena Jesu Modimo wa rona re ntse re o hloka le hoseng hona Ntate o ba ha o le siyo sela ha iyo amen ha wena o le siyo bophelo le nyakallo ha diyo Ntate wa rona re hlaha jwalo lenanehong la makgulong re kopa boteng ba hao fela hallelujah hobane e mong ntate ha bina o re ha o le teng ha ke hloke tsebo ya ntho tsohle wena o ntekane ntate re a tseba hore ke wena mohlodi wa nyakallo ke wena sediba sa thabo ya rona ntate thusa momamedi e mong le e mong seng hona modimo wa ka re rapella maikutlo a kgutsitseng re rapella bophelo bo nang le khotso re rapella dipelo di be le nyakallo wena ntate ke wena fela ya re fa nyakallo ka mora wa hao Morena Jesu Christ ntate re a dumela o seng hona hore wena ka sebele ntate o tlo tlatsa dipelo tsa rona ka nyakallo yo motho a seka hore ka yona ka nyakallo yo moratu wa kekeng a o fa yona ka nyakallo yo metswalle sitile hore fa yona me modimo wa ka ho totobetse ho hlakile hore nyakallo ke wena re fe wena modimo wa rona hlola le rona lenaneo la makgulong modimo tlo itlhotlise hona le bophelo bo tlo fumana nyakallo ka jeno re rapela ka lebitso le nang le matla lebitso la Morena Jesu Kriste amen maine yey a re fathapelo e matla moruti le fumaine a re nyakallo ke ya hao morena gore a re fe nyakallo ka malapeng a re fe nyakallo dipozing mo re phelang teng a re fe nyakallo metseng le metsaneng mo re phelang teng nyakallo e kene pakeng tsa monna le mosadi pakeng tsa kgarebe le mohlankana o ske wa utlwana le motho ya ba e ba dikgapa e ba meokgo e ba dipugo momamedi wa tseba hore leleme ha lena masapo empa le bohloko leleme ha lena masapo empa taba tse tswang lelemeng mona
di hlaba ha bohloko ha o le Morocco mane ba o bolella ba re leleme ha lena masapo empa le bohloko ke maele a ka mona ka Morocco leleme ha lena masapo empa ditaba tse tswang lelemeng di hlaba bohloko lo feta masapo ha wa tlameha hore be ka hara lerato leo leng ho lona leleme lena le sena masapo le dula lo khoba ka dinako tsohle leleme lena le sena masapo le dula le bua dipuo tse bohloko le dula lo nyedisa ka dinako tsohle le dula lo nyenyefatsa lona leleme lena le sena masapo metsotsong e 20 ke tlabe ke ya mabenkeleng ha ke khutla ke wele tabeng tsaka lenaneo ke makgulong a matala lenaneo leo fa nnete motho motle lenaneo le sa qobe nnete lenaneo le bua nnete jwalo ka ile jwalo ha ona molemo re be o tla dula mo ho leng jwalo ha ona molemo re be o tla phela mo ho leng jwalo mo moya wa hao o sena mphumulo mo maikutlo a hao a sena kgotso mo pelo ya hao e sena nyakallo mo mmele wa hao o sena mphumulo ha ona molemo ha ona molemo ha ona molemo wa hore o phele mo ho leng jwalo hai ha ona molemo ke a hana motloele moagisane eno wa hao ya tletseng ditaba khawana le yena mamela lenaneo la makgulong a matala motloele enwa ya o jella mona ya tletseng mona ka katlego ya hao motloele khawana le yena mamela lenaneo la hao la makgulong a matala ha le ke le kene lapeng la hao ha le ke le kene motseng mo phelang teng ha le kene potsing ya hao ka jeno ha ke tsebe se etsang hore o hloke thabo hakana keng na ebe ke mmatsale wa hao na ebe ke mme wa molekane wa hao na ebe mme wa molekane wa hao o batlana le khotso ya hao o tsomana le nyakallo ya hao o tsomana le thabo ya hao ebe ke mme wa molekane wa hao ya etsang tsena hore be hona jwale mo le nteng ha ona thabo ha ona phumulo ha o dudisei o meokgo di khapa o alla kana kotso ebe ke yena me o ngwanenwa o yentseng o etsahetse eng hore be ka jeno ngwanenwa o tla balla ka wena hore be ka jeno ngwanenwa o tla ba bua ka wena a re nna mme wa motho wa ka ha mpatle ha nthati ha ntakaletse botle ha mpatle le morahae ha ba tlo mpona ke na le ngwana hae ho etsahetseng mme wa ka wa mohloya hakana kana ngwanenwa wa motho ho tlile jwang se so saki eng wa lwana le yena hakana kana ho etsahetse eng ebile nna jwalo ka o le tjena o tsho jwalo ke a utlwa ha ke sa ya ha bo molekane wa ka
ha ke ha ba ke tsamaye le mesebetsi ya bona ha ke batle le hey ko mametso ona jwale ha o tsho jwalo o di bile ha ke batle le bana ba bomolekane wa ka ho hang ha ke ba batle ha ke ba rati ba dinthontho ba meleko ba qabanya e monga ba qetela itse ibile e ka re ba sebedisa ditlhare butle pele Yey nna matsale ai ha re utlwane ha re tholane ho hang ha re batlane ke santja le katse ebile ntja le katse betero bane ke bone magwe mo re sebetsang teng di phedisana mmo ha ke na thabo jwalo ka o bua ka ranna na o la magulong a matala nna molekane wa ka e ka re ha nyala nna e ka re ha nyala nna ka re ha ke a nyalwa mona o mamela mmae ntho engwe le engwe e tswa ke mmae o utlwa ka mmae ke ena mona ya shapang seeta mmae wa busa wa laela haka ha re a metsotsong e 15 hona jwale pele ho hora ya 10 ha ke tsebe rena ke tle ke etse jwang ha ke tsebe rena ke tle moyo mongwe re ke tswe ke tsamaye a sala phela le yena mmaeno a sala dula le yena mmaeno ya mo mamelang na molekano ka o mamela mmae ha ona motho monya mo mamela le nna ha ke bua ha ke letho ka mothino wa ha ona thabo mona ha ka tlung ka baka la mmeno wa ka ile mme wa bobedi bophelong ba ka mme ya tswalang motho eo ke phedisanang le yena mme ho etsahetse jwang ho tlile jwang re be ha lutlwane hakana ho tlile jwang re be le hloyana hakana ho tla jwang be ngwane enwa hana thabo ha hae hana phumulo ha hae moya wa hae ha o gutsi wa lla kana go tsohle mmele wa hae wa baba ho tlile jwang ho etsahetseng khotso mamedi motle na ebe jwalo kharile ra bua o tloa o seng hona thabo ya hao a we bone ka jeno ka baka la motho ndate Motaung ke a tsofala ke pelo bohloko wa tseba le wena ho kula ho a tsofatsa wa tseba le wena mora Motaung ho hloka thabo ho ya tsofatsa wa tseba Motaung ho hloka nyakallo ho ya tsofatsa wa tseba ha o sena thabo o tsofala ka pele ha nyakallo ile siyo moyeng wa hao o tsofala ka pele ha khotso ile siyo e pelong ya hao o a tsofala Robedi metsotso na jwale pele ho hora ya 10 dumela ngwaneso dumela ngwana mme mohlomong hankare noto robedi tshelela noto tharo noto robedi 4 hona le momamedi a kareng nna bile ke tswile ntate Motaung hona le monyare nna ke ile ka tswa lapeng leo ka tswa ka baka la mme re ne re sa utlwane re ne re lwana hona o sina khotso ona nqabanya le moleka ona ntsheba ho molekane wa ka ona mpua hampe ho monna yeo ke neng ke re ke wa ka noto robedi tshelela noto tharo noto robedi 4 mohlomong hona le ya kare nna jwalo ka jowe
o le leratong, ha o le ha motho o lokela o phela ka khotso, o lokela o phela ka nyakallo hle. Ke santsane ke le ka mona letsatsing lena, ke sa tsamatsong lena le letshehadi. O lokela o phela ka khotso, o lokela o phela ka nyakallo. Ha o ka phela ka hara dipuo, hosane mongwe o tla ba re o a loya, hosane mongwe o tla ba ntsha lentswe ya re o tlile mona mollo ituwe o a loya. E tla be ile jwale puo tsena jwale go betsanwa ka mantswe, hobane leleme ha lena masapo empa o sano tla bo betsanwa ka mantswe a boima, o betsanwa ka mantswe a thata a boima a o tlampelo a hlabang, a tlang ho etsa le hore yena molekaneno wa hao a re nna ha ke no lebala ntho ile ngwa e bua, ke no lebala ha ke no lebala, hobane lentswe motho e motle leleme le ha le la bua ntho leleme le tseba ho jala. Mo mamedi e mamela ka jeno ko ruta ntho e kgolo hampe, leleme le tseba ho jala, leleme le a jala, leleme le tseba ho jala. Haeba o batla o tseba ntho e tsebang ho jala ntho mothong ke leleme. Leleme le tseba ho jala hore motho e mong a hloele motho a sa mo tsebeng, ya so ka tla hae, ya so ka mmona a mo hloye, hoba leleme le tseba ho jala. Akore amen. Leleme le tseba ho jala, leleme le a jala peo e bodileng, le a jala man. O tsamaye ka hona jwale be so kene ditabeng le tseo e seng tsa hao, o kene le dinthong tseo e seng tsa hao. Hona le motho o mo hloileng a o matle ka pelo ao kaofela, ha so tle ha hao, ha so ka di tjhelete, ha kore ha so fetile o feta strateng seo sa hao, ha kore o a robala bosiu wena o robale ke yena, hobane hona le ya leleme ya kileng a jala ntho e itseng ho wena, a e jala. Leleme le tseba ho jala. Amen. Moruti Maine, ke nako ya hao hena o di mahloho ra ke a leshome. Dumela mofokeng wa ka, dumela ngwaneso, dumela hape ngwana mme Tumediso, ha di fele ka hara makgulong a matala. Khotso. Ntate Motaung, ka jeno re kene ka tlung hape. Ai Maine o reng jwale? Hoba nanao lena le aha malapa. Hallelujah. Khotso. Lenanao lena le etsa ditshiya ka hara matlo. Bua Moramai. Mme rona re mpa re le barumuwa. Hallelujah. Monga ditaba ke mookamedi ya phahameng. Maine. Monga ditaba Ntate Motaung ke monga dibopilweng. Hallelujah. Rona re mpa re phetha mosebetsi Ntate Motaung. Moruti. Ka jeno re shebile ngwetsi ena. Re shebile ka je. Re shebile Thabo e leng siyo. Hi man, hi. Yeo ngwaneno wa motho ane a lekantse ho ba harata mohlankana eno. Ha ba kena lenyalong mme ba dula mmoho. Yes sir. Eba jwale dintho di tla tsamaya hantle. Ke tebello yeo ye mong le ye mong a nang le yona. Mme Ntate Motaung re kopana le yena hoseng ha kajeno. Bua Maine. Jwale a se alla Tsamahle monna matha. sana le dikgapha mahlong a hae potso yeo re nang le yona. Lenaneo la maqhulong ke ena ya hore Thabo ya hao e ile kae. Ho etsahetse eng? Ho etsahetse jwang? Hoba re a tseba maobane o no thabile. Ntate Motaung a re ke re bue nnete, ho na le seboko naneo la maqhulong. Bua le nna Ho na le e mong ya neng a se a entse qeto ya hore
a kampa a ngala tsama khutlela ha hona le e mong ya itseng a kampa a fumana thulo matla tula teng hobane mona mana itsotlo phomola ka hara lerata hey o phomotse ka hara miutlwa bua ntate wa o re ha bua o re jale thabo ya ka inkua le ke molekano wa ka yenwa ya bua dintho le mme wa hae hey na ha ke na taolo ha ke na matla ha ke na lentswe ntate Motau e re mpere ya karetse au siona meyana ya mochaure ke jalo ka popi e nkuang e bewa mona le mane ai ntate Motau halle fela o na le seboko sa llanka sona yes mathela le khepela makholo a mahlano mashume mahlano ana le motsole mo 551 re tloya mabukenya mo etelesia khaolo ke a pele re khaolo ke a bone re ala temaneng ya pele re emise temaneng ya boraro 551 data Motau hona le ya lanta bo hayo yena hona le ya bopolanya ka loeba leile re sempa ki dutse fela empaneng ke a kukunelo mo ki dutse eba mo etelesia ha bua khaolo nya bone temaneng ya pele ha re ala ka yona ka boela ka lemoha dihloriso tsohle tse tswang tlasa letsatsi ntate Motau mme ka bona meokgo ya ba hloriswang yo empa ho se ya ba tshedisang ntate Motau etelesia hore a lemoha dihloriso yes tsohle tse tswang tlasa letsatsi mai hona le bana ba batho ba dutseng hampe tlasa letsatsi hona le bana ba batho ba kofellang siu ya lenyalo ha bohloko tlasa letsatsi mo ekelesia hore ke lemohile dihloriso tsohle tse tswang tlasa letsatsi mme ka bona meokgo ntate Motau o re mme ka bona meokgo hona le meokgo le lenaneong la makgulong ya ba hloriswang ntate Motau hona le ba phediswang hampe maine o reng jwale hore ke e bone meokgo eo hona le ya salleleng pela matsala ya llelang ka kamoreng yes ya salleleng pela mmae ya salleleng pela monna wa hae o llela ka toilet maine ha khutla mo ntate Motau o mo bona pikitla mahlo ba tlo a bona mafubedu ha ba mmotsa re hona le ntho e mphahlileng ka thiki di khapha nke ke bue nnete le nanang la makgolong a matala re ho ntsona le di khapha mme ntate Motau di hloriso di ntse di bonahala ntate Motau ke mana latelang ere kanga ho ba hlorisi kanga ho ba hlorisi ba bona ka bona bothata ho mpa ho se monna moledi utlwa ausiana ya llang temana ya bobedi re ka ba kare bafu ba shweleng kgale ba lehlonolo ho ena le batho ba phelang ba ntseng ba le teng ntate Motau empa ya ba fetang bohle ka lehlonolo ke a iso ho ka ba teng le jwale ya sa kang a bona ketso tse mpe tse tswang tlasa letsatsi ntate Motau ausiana o saro le bafu ba shweleng kgale ba lehlono a re ba betere ha re ba betere bafu ba ile maine hobane ha ba bone mahlomola ao ke kopanang le ona haleluya ore mabitla betere mabitla wona betere a lehlono hobane nna ke a phela ke bona dintho tse bohloko re bafu ha ba di bona re empa nna ya phela mona ke tlile ka lerato empa ke etswa dintho tse bohloko re bafu ba betere ore ba ileng kgale ba betere ntate Motau ha ke tsebe hore na re eme jwang ke batla ho nyoloha ke phaphamale mme ha metsotsong e leshome ka morago ra leshome re nka borrakgwebo hona jwale kakata ntate Motau ausiana wa lla hore mabitla betere a betere bafu ba ileng kgale ba betere ntho ke utlwang ha ke kgone ho e mamella yes maine polelo ye tshwanang le yena e shebile mabitleng
o tsebe ntate Motaung Siana o na le diqeto tsa di entseng. Yes. Mme ke a kopa nanong la makgulo mahlo a hae a tlohe mabitleng. Ntate Motaung Siana wa zama. Yes. Wa leka empaneng kgotso ha e. Palama mai. Yena monna yena ya tshwanetseng a mo tshireletse. Ke monna ya mo buang hampe a Siana hana thabo. Yes. Yena monna yela ya tshwanetseng a phamise letata pula hae. Ke monna ya mo hlaisang hampe ke adima lentswe ya mo exposer. Bua maine. Yena monna yela ya ileng a tla ho yena a mo bolella ha ona morwetsana ya tshwanang le yena. Ka jano lena ke monna ya fetohileng tsenene bophelong ba hae. O re ntate Motaung mohlana a fihla yena matsala le ratsalae le balamo ba hae ntate ba ne ba mo thabetse. Hallelujah. Empa tshiu hae ya dilemo ha di ntse di tsamaya. Hallelujah. Ausiena o re bethe ya ka ya hulwa ha kenya miutlwa. Ke phomotse hodima miutlwa. Ke kopa le nkutlwe ntate Motaung ke dutse hampe. Moruti maine ke dutse ha bohloko. Hoja monna wa ka a ka ba nkutlwa ke dutse hampe. Ke mosadi ya pelo e bohloko. Ke mosadi ya llang. Ke ngwetsi e senang mangwe. Ke haona motho ya emang le nna le monna eno. Ntate Motaung o na le lantaba ya haile. O na le mantswe ao ke a utlwang. O ke nyekgelese kgaolo ke 20 a nang le motso le mo. O na le mantswe ao lenyelo ile a buang. Atswa maine ema hanyane. Utlwa Motjheso ke Lesedi FM Motjheso pele. O tshemotse ke magulong a matala ana. Re ka hara magulong. Ke magulong a matala. Ke lenane la hao. Ntate Motaung. Mofuke lena Ntate Motaung mamedi lena. Mofukenye palama mo. Le etseditswe momamedi naneo lena. Bua phuka. Momamedi kena official page ya rona. Kena. Ke rapela le wena naneo lena ha le fela. Kena. Ha ko re bolelle bohloko ba hao. Thabo ya hao e nkuwe ke. O etsa het. Wena o dutse hantle mo leng hona teng. Na o fumana lerato leo o le lebeletseng. Yes. Ntate Motaung re qeta ho utlwa moekelesi ya buare le bafu ba khale Ba beteng. ba le hlohonolo ba beteng. Beteng. Hore nna ntse ke dutse mona ke phela hantle. Hallelujah. Thabele ke lebelletse. Hayiyo. Moruti maine ntate Motaung ha ke fumane. Samahle ntate. Ke kofela tsiu ya lenyalo ka dikgapa. Ntate Motaung moekelesi na buang. A shebile hore ka nnete tlasa kgwedi le letsatsi hona le ditlhoriso empa jwale o sebedisa bafu. Jwale ntate Motaung ha tla taba e nngwe. Eke. Hore moekelesi ha bua tje. Hoba. A re ke re mathele mabitleng hona le ntho e re lo e etsa hona jwale. Hona jwale. Ona jwale ntate Motaung ke kopa o ye leqhepeng la 868 re efankgeding ya Johanne kgaolo ke 20 hona le ntho eo ke batlang re ke re fete ho yona. Re ya mabitleng. Jwale ntate Motaung re ya hona teng. O etsa maine. Hona le ntho e ke batlang hona le taba yeo ke lakatsang re ke re lo e sheba. O ska tshesa bibele tjena man. O etsa. Ke mane e qalang ntate Motaung kgaolong ya 20 ka tsatsi le qalang veke Maria Magdalena a ya lebitleng. Ntate Motaung. Le ka meso. Ntate Motaung. Me ya bona o bane le jwe le tlositswe lebitleng. Ntate Motaung. Maria Magdalena ka morao ba morena Jesu a patwe a kenngwe lebitleng. Tsatsing lena le qalang veke o mathela lebitleng. Bua maine hle. Hoba o na tshwere dinoko ha o ka wa ya di-synoptic gospel tse ding o na tshwere dinoko. Ei. A re a lo mo tlotsa hore a tla ska bona.
ntate Motaung Maria Magdalena ke e mong wa bomme ba tsebang molemo wa morena Jesu. Amen. Mme ntate Motaung mo ya teng ho santshane ho le lerotho. Ntate Motaung ke ka meso ke kopa o e shebe e re ho sa le lerotho. Ho le lefifinyana. Ho le lefifinyana. Ho le lefifinyana. Temana e latelang moo ntate Motaung e re ho sa le lerotho e be reng e re mme a etsa jwang. Yaba. Ntate Motaung a matha. Ntate Motaung a tlau Simon Petros le moruti wa e mong ya ratwang ke Jesu a re ho bona ba thusitse morena le bitleng mme ha re tsebe moo ba mmeileng teng. Ntate Motaung ke shebile nako a re ke re kgutlele temaneng ya pele ho santsane ho le lerotho bebele re a bona a ho siena mme yena ntate Motaung ho le lerotho empa ntsa etsa matsapa hore a bone ho na le ngwana modimo ho na le ngwetsi ntate Motaung ya etsa matsapa ka hara lefifi la dikoloto ka hara lefifi la bofutsana wa zama wa leka o bona ho ntse ho le jwang hore lapa lena la bo monna ha e le tswele pele. Ore Motaung ke re ho na le ngwetsi e jwalo ha ke tsebe be se ke toloka bibele jwang ho na le ngwetsi e jwalo ho sa le lerotho. Ho sa le lerotho empa yo kgona ho bona ho soka ho bonahala ba bolele monna ena re ke kopa kgwedi ha e fela re etse shena re thuseng mme re thuseng ntate yena ngwana ena ntate Motaung ho sa le lerotho a bona hore le ntate Motaung ke kopa o ko o utlwe temana ena ho lerotho empa wa bona maine tsama empa ka jeno lena o dutse hampe ngwanena batho ya bonang ka ga lerotho ka kata maine tle mona yena ye ntate Motaung le jwa ha le beilwe wa bona le jwa ha le empa le mpotse bohloko ke yena ntate Motaung temaneng ya 13 temana ya 13 hona o chapter 20 a re ho yena ntate Motaung mosadi o llelang ke potso e re botsa lenaneo la makgulong ai maine ai khona tsama mosadi o llelang maine ganna koloi ena o tsamaya ntate Motaung Maria o liswa tore hayo mo tshwanetseng e be o teng ganna koloi o tsamaya o tseba morena Jesu o tshwanetse a be teng hayo jale re fetola ka tsela ya nzanze mosadi o llelang o re thabo ya ka mo tshwanetseng e be teng hayo nyakalo ya ka mo tshwanetseng e be teng hayo ntate Motaung boiketlo wa ka bo tshwanetse bo be teng habo mosadi o llelang hobane re a tseba o etsa matsapa o tsoisa le ka meso o bona ka hara lerotho mosadi o llelang ntate Motaung ho na le ngwana batho ya entse mawala ya entse matsapa ka hara lerotho a tlamashale mosadi a wa lelapa lena a oka matsalai a oka ratsalai ka jeno lena ngwaneno o bitswa moloi ngwaneno a motho ke ena sa loile matsalai momamedi bua le nnahle lenaneo la makgulong bua le rona official paging o llelang o dula ka hara big house o llelang o palama koloi ya selemo mosadi o llelang utlwa mmeno a re ntlo ke dula ka hara yona empa ha ena boiketlo koloi ke a e palama empa ha ke natefe hobane ha ke na thabo ntate Motaung moruti ke nananano lena ke tla bua le mookamedi Menyoko o re naneo lena re ke re le tloela hanyane o llelang o na le melaetsa e ntse kena maine ka thoko ho nna bua maine mosadi o llelang ganna koloi ntate Motaung utlwa temana yona ya 13 ha mo arabela o re bebele re a re ho ona ke ka obane ba tlusitse morenaka mme ha ke tsebe moo ba mmeileng teng ntate Motaung
moruti wa wa utlwa ke manyelo ya neng a bua le yena ana bua le yena ha mmotsa mosadi o llela o llela ntate Motaung theotheoa hape goba seboko sa mmena se bohlokwa ya hle ntate Motaung sheba temana ya 14 ya re hobane ya bue jwang a reteleha a bona Jesu a eme bona Jesu a eme empa o ne a sa tsebe hobane ke yena Jesu wa tseba pain e nngwe ha e fitla ho ngwaneno a motho o lebala le ntata rona ya mahodimo o bane le ha Jesu a le pela hae hammo o lebala le thapelo ntate Motaung ha o soka ba feta maemong ana ho bonolo hore o ahlole bohloko bo tjena o soka o kopana le bo ho bonolo hore o criticize empa ni mona Maria Magdalena Jesu o bua le yena ha bone hore ke yena ka baka la pain ha bona ngwanena wa motho a bua le mong ke ka baka la bohloko ba nang le bona mai le batho ba le tempele hae ha ba bona bedenya melomo ntate Motaung ke pain e leng ho yena jo ke batemana ya 15 e bua mantswe re tla itoloka bebele ka jeno itoloke temana 15 Jesu a re ho yena mosadi o llela ntate Motaung kgetlo la bobedi mosadi o llelang mosadi o llela bothata bo hokae kutlware ha ke a dula hantle lenyalong ke dutse ha bohloko kganna koloi mai ntate Motaung re dutse ka letsohong le letshehadi re tlatla ho lena le letona hore ha o siena hore monna wa hae o otla ka yena ho mmae tsamahle monna ka kata empa monna yena hana nako ya hore a bue le yena kore ha ona quality time ya a eta le molekano wa hae o entse quality time ya ditaba le ditsebo ho mmae maine ha tshwanetse be o dutse phapusi le mofumahadi wa hae ba rala bophelo yena o dutse phapusi le mmae ba rera ho wa ha ngwetseng ai man jwale bohloko ke bona bo o utlwisa bohloko ke motho yo mo ratang o lematswa ke motho ya o haganya o bolellang a o sebela ka tsebeng a re ho wena baby I love you yena yani ya reng oh my baby you yena yani yo ntate Motaung ke rata ha o e bua ka lentswe lo modimo o fileng lo oh my baby maine ntate Motaung yena yenwa ya dulang a mmolellare o nketsa ke be e re tere ya dinefela re tla ngwala report a special man yes kore o nketsa hore ke qibedihe wa tseba ke be bonolo ke be dintho tsena kaofela maine jwale ntate Motaung o lematswa ke yena empa neng ke lakatsa nako ha e le mona yes ntate Motaung re nke mothunya mo bane morena Jesu o sa buile le yena temaneng ya 16 ke a ho yona ntate maine o lematswa ke monna ya leshano ya buang taba tsa maka ho mmae ya buang taba tsa leshano ho mmae ya tshwarang kopano ya leshano ya meeting wa leshano ho mmae o lematswa ntate Motaung temana ya 15 re Jesu re ho yena mosadi o llelang o batla mang ya ba o re yena re ho yena o batla mang ntate Motaung o batla mang ntate Motaung yena ka o lekanya hore ke molemi wa tshimo a re ho yena monghadi e kaba ke wena o mo tlositseng mpolelle mo maileng teng ke tle ke ye ho yena ke monke ntate Motaung bana temene latelang
Jesu a re ho yena Maria. Yena a re ho yena Raboni. Ntate Motaung hopola hore Morena Jesu o na ntse le ka mora hae. Hallelujah. Ke mo a ileng a re ho yena mosadi o llela eng. Empa a mmotsa ka nako eo ha retele a ska bona ke Morena Jesu. A ska bona. Ge tlolena Morena Jesu a re ha ke sa re mosadi. E re ke mo bitse ka lebitso la hae. Maine. A re ho yena Maria. Ria. Yena ha retele a re Raboni. Bua. Ntate Motaung ke batla ho jwetsa ngwetsi ena e phediswang hampe hore Modimo o tseba lebitso la hae. Le ha ba se ba mo reile moloi Modimo ntse a tseba bitso la hae. Le ha ba se ba mo reile moshi Modimo o tseba bitso la hae. Le ha ba se ba mo bitsa Madiete Modimo o tseba bitso la hae. Le ha ba mo bitsa Moikgantshe le Moinunusi Modimo o tseba bitso la hae. Ntate Motaung ba ka mo bitsa ka mabitso a mofutafuta empa Modimo o tseba bitso la hae. Ho na le mohlang Modimo a tlo bitsa ngwanaka. Batho a tlo bitsa ba ntse ba le teng a bue bitso la hae. Hao bathong. E tlare ha o retele ya bo ho yana morena wa marena. Ntate Motaung ho na le mohlang Modimo a tlo bua bitso la hae a ba mo phamisa mo wa leng hona teng. A mo phamisa. A bua bitso la ha ba sa le tseba bitso la hae o sa reuwe mabitso. Acha. Teng ha e ka ba mohlomong o na le sebopeho se itseng. Wa utlwa ye mong ba se ba re o ke o watla Kiss Madolo. Ai Maine o re mana Ye mong ha tla le mane jalo sa bitswa ka sebopeho ba ke o Makwekwe. Maine hey. Ye mong ha tla le mane wa utlwa ye mong a sa bua re ke o Khandakhulu. Ai Ha Ntate Motaung ngwana wa batho a rewa mabitso ana le lebitso la hae. Ntate Motaung ke shebile nako mo e leng hona teng mamela e ka nna ya ba o lebetse le yena moratu wa yena o lebetse bitso la hao le bona bana ba o phelang le bona ba lebetse bitso la hao. Re tlile re le lenaneo la makhulong e le nna le Ntate Motaung ho bolella hore Modimo o tseba bitso la hao. Ba ka nna ba bua ba sa tsebe bitso la empa Modimo o tseba bitso la o tseba Ntate Motaung. Ntate Modimo ha lahle bana ba hae. Moruti wa ka Modimo ha o lahle bana ba hae. Ntate Motaung ke a tseba ka jeno lena ke letsatsi la 21. Amen. Me re tshwanetse re ba le kgaolo ya 21. E le o bontsha hore lehodimo le dumetse bakeng sa moradi ena. Genesis 21. Momamedi re ya ho Genesis 21. Ka jeno kgwedi ena e hlola matsatsi a 21. Maine monna ai. Ntate Motaung hopola kgwedi ntse le ya bone. Me re moradi ena hore na o ka borwa ka botjhabela ka bophirimela ka leboya. Re monna ha tharollo Ntate Motaung sheba temana ya 17. Ako e ba le Maine. Chapter 21 ya Genesis page 22. Yaba Modimo utlwa lentswe la moshanyana. Melenyelo ila Modimo la hweletsa a khare le lehodimo. Hallelujah. La re ho yena o jewa ki. Akhare. Hallelujah. Setsabi. Hobane Modimo utlwile. Yes sir. Lentswe la moshanyana mo wa lentente mana ya 18 tsoha jale. Ngwanaka ka moreng mo tsoha. Ngwanaka phahama. Phumula dikhapa tse mahlong a hao. O bue mantswe yana hore ke a tseba molopullo wa ka wa. Yes. Ngwanaka ha o batla hore ba ferekane o hlahe ka smile pelo le bohloko. Tsoha mo le nteng tlohela o ikapesa ka bohloko. Tsoha ngwanaka e ba le matla bophelong bona o ntso bua hore nka etsa tsohle ka Kriste ya mpha matla. Ntate ka lebitso la Morena Jesu. Moradi wa hao o lile. Moradi wa hao o sudubane ka hara dikgapa. Modimo o na ka nna a wa tjena empa ha wela pela moratu wa e bohloko le ho fetisisa. Amen. Busa pelo ya hae ntate aye a be le matla ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen.
ntate moruti maine jwalo ka mehla. a re fe modimo sebaka a etse mosebetsi. Amen.